Moi drodzy, patrzcie jak pięknie. Ja na ten dzień czekałem bardziej chyba niż ten Starman od świętej pamięci Bowiego. Oczywiście, moi drodzy, że chodzi mi o parówki Bezos od pani Magdy Gessler. Moi drodzy, żeby te parówki dostać, to ja musiałem, nie powiem wam co, powiem wam tylko tyle, że te parówy zostały mi przywiezione z Wrocławia, bo na Górnym Śląsku nie mogłem ich nigdzie znaleźć. No powiedzcie, czy ta twarz was nie przekonuje? No mnie już przekonała generalnie. Drogocenne parówki, no co prawda, no cena jest dość duża, ale jest ich dość sporo. I jakby ktoś nie wiedział o co chodzi, moi drodzy, pani Magda Gessler wydaje sygnowaną i błogosławioną przez siebie serię produktów mięsnych. W tym przypadku są to tylko najlepsze Bezos Magda Gessler parówki randkowe. Z lubczykiem Magda Gessler www.bezos.com. Bezos tylko najlepsze Magda Gessler. Poczytajmy, co tutaj się takiego w tych parówach znajduje. Tylko najlepsze Bezos Magda Gessler. Parówki randkowe z lubczykiem. Z lubczykiem, moi drodzy. Z lubczykiem. Czyli czy dzięki tym parówkom znajdę sobie wreszcie dziewczynę. Kiełbasa wieprzowa, mocne słowo. Homogenizowana, wędzona, parzona bez osłonki. Składniki: mięso z szynki wieprzowej 85%. Kurde bele. To jak na parówę to powiem wam, to prawie 100. Woda, sól, skrobia, stabilizator, mleczan sodu, regulator kwasowości, cytrynian sodu, enzym transglutaminaza, aromaty 0,08% lubczyka, ekstrakt drożdży, substancje konserwujące. Dobra, wszystko widzicie. No, czy po tych parówkach, parówki randkowe, czy to nie wiem, bo może to chodzi o to, że te parówki można tylko na randce jeść. Albo, że jak to, że na randkę, albo po randce? Czy jak w końcu? Nie wiem. Moi drodzy, w każdym razie ja zaraz je wrzucę do gara, zrobimy je, spróbujemy i ja wam moją niezależną opinię. To jest wszystko moje zdanie, żeby nie było. Jakby co, to jeżeli pani Magda ogląda ten materiał, to pani Magdo, proszę mnie nie podawać do sądu, tak jak pewien sądołów pewnego youtubera, który powiedział o pewnym Tatarze, że po nim się świeci w ciemności. Ja takich oskarżeń na wiatr nie będę rzucał, bo ja jestem człowiek porządny, szczery, prawdomówny, młody, przedsiębiorczy, silny, czarujący, męski, przystojny i prawdomówny. I skromny przede wszystkim, także ja po prostu powiem, co czuję w sercu na temat tych parówek, no i czy udało mi się jakąś dziewczynę wyrwać na randkę. Także no, do roboty! Mua. Znaczy no, bo... ale... no nie wiem, no zobaczymy. Żeby mi potem nie powiedzieli, że były źle robione. Przechodzimy do sedna, parówy są zrobione. Mam 3 świadków, że były zrobione z wszystkimi prawidłami robienia parówek, całą mądrością świata. Smakuje jak parówka. No i co mogę więcej powiedzieć? Nie widzę w nich nic podejrzanego. Aczkolwiek dupy też nie urwało. Aga, poszła, pójdziesz na randkę ze mną po tych parówkach? Nie. Ale pamiętajcie, że w tych parówach znajduje się lubczyk. Lubczyk, no coś tam w każdym razie się takiego znajduje. Także wiecie, to dopiero zacznie działać prawdopodobnie po jakimś czasie. Także no, na razie działanie niepotwierdzone, ale będziemy informować. W każdym razie na wszelki wypadek, jak będziecie iść na randkę, to możecie je ze sobą wziąć. Także powodzenia. W każdym razie w sytuacji, jeżeli wasza parówka by zawiodła, to te na pewno uratują sytuację.